anke kaceplang tho bangke kopilo itum labangso asik sidul nedet penajok ladak tribal area puke anding PC pen anding so anding PC pen anding P in koyalong dapulo lapen la bang kici atau bongbong senatum na bilyut dun dedet ji pulo tante nang tum autonomous area lopot autonomous district lopot ante la kacerai nangji lapen kacari nangji ke andeng so andeng pihini andeng so troksi pen le nang tum methang le aron ke selam not methang mane itum dak tribal ke doa na tum a methang pen sil aron ke selam nai lapen council constituency ko ano ke do nangji lata dak dipusi selam dat nai council lalong si lapen Kido anason long li tuge lake bang apan ke pi long lelu lasi anding pi ke thom long pulo transfer pu ahod do pabedet lo along the pabedet lo transfer mane alienation kalite transfer bang apan ki pi tribal kalia tomhan ki pi la bangke alam the masi pabedet lo akama velo ki pi ya lam si la ke constitution pinakamati di reservation law kali lake constitution pinakapot la so constitution pensi nangtung adet kim det lopot tribal area pulopot inangji anason ta ke longji anason ta tribal atum si long chot pot long chot nangji puke puakam da velo long chot athema la son taksi India constitution lake India adet kaselama constitution la data long li ke doan jat ke doan ta India suapan lo lama si India suapan lo dai la ke putat to tedet lo da ba ke to ha lo constitution at des ke selam pilang det lo ke la da hello la bangsu ahad do la constitution pa had do hello alam the hello kachini nera Elvin Teron la pen tuliran rong hang atum da pulo da ke Sikidul long reservation na wajet ke puningge thurong lo alama ba ke la dahelo kam ba ke la si constitution pu ke pilonte constitution pu la ke isi arot det kikim arot ingraji pen pulote a legal framework for constructing or building a country la hello a legal pu ke law arot det kikim arot la so det kikim aron pesi itu pan kim tip la itu ma det kim tip la bang nang pilut dun nang ne akama masih avilu la so muni kola kece nang pilut dun nai manang ne pa tacha ji akama masih avidelo yo alama bangela hello ama itu nge kacini ne pot avideke putolong la bayer angela son de make nang tung cerai non ti pupu bom cerai kelo so de tung ke lagi itu bunda ke sini sudah dek ke pulau amat itu ke sini ne di itu mah UPDS tang hormat ne itu dah ke sini ne amat itu constituency ko anu ke donang iputa kaselam dam hadeli ke klaim nangi ke dak dipu ye council along aka aja kong itu mandak nang PF lo aja kong itu CN edet lo hadeli dam ro la hele la sini tum la siksidol ke chini pe menangi la pen siksidol ateng si klem nangi pura ni tum gi puvaratiti la ke ekhei la pen edet ke ceraya pan la pen la so ke ceraya pan among itu la pan 244A tanang pitulo 244A ben autonomous state karbiang lo pan la pen di mahasau pen karbiang long jointly tame kalete di mahasau akaprek tame la pen Karbiang lo ka prek kami hini autonomous state le selam si tamik puta ladak bang si 244A long si top dead la pen la bang so autonomous state ka selam jike la ke sik schedule andeng piing koy ateng ben si selam nang po andeng piing koy pilo andeng piing koy mene la ke tribal atu mapanana autonomous state le long tulok sita tribal atu mapanana ya alama bangge la si la suka pi phugya phansi
bang akhe tu ke claim bom lo la pet un bom lo bang akhe tu ke an ke ki un ta ku puson lo bongo sena ka che plang dun pe bongo sena ko son lo ye plang dun monili pulo ke di bongo bhumi ka selam along ke rap dun atum an ka che kroy dum atum an ke bongo sena pusi bongo sena tum si kaning ye tu la ke neli le kaning ye kali la non joy sing rong hang bu mo ka gos na le ne joy sing rong hang atum sini tum hana ka than dul la tum ke surrender het lo la tum bang ke bang phok kep bang phik kep rener kep tum surrender lo la pen bang phik kep rener kep ke karbi lo bang phik ka surrender dun dul la tum nepali la tum nang than lo bongo sena long ke ahomia tadu Boro tado, Garo tado, Adivasi tado, Lapenge Dimasa tado, La Apeka tum da hadak dodon et Mia tado, Hadake pusi nang tan le, halada. Lapen halatum bongo senatum kopiloma, kope nang tum ke join no nyite bongo sena ke join no nyite ke piloma ke nang yi, halatum pulo jata nang ni. Lo tek tepin tame. Army donji police donji polote itum pass nangi pupine doyi matidi at least class cap ange pass nangi pudu matidi bongo senalong ke dun ke pass nang ni butang da pass nang ni pinia mahangi tega bang da dun dami lage pinia mahangi tega uso ke setan ling sa rifle da odun edaji setala ta dun dami la pensar inga bang da amoy cingki von bang da dun dami और थोड़े पिलो अलम थे बांग पिलो आथेमा bongo sena no ka chekroy dun atum ang hala usot chi I apo to man na chekroy dun et lo polo tela ta bongo sena lo la pen hala me mo ching ki wona bangta asot po la pe ame thang dum da chekroy dun et lo tela ta bongo sena lo la hala alam thege la sini tum phat BJP leader atum MLA la pen EMCM atum na punit bongo sena pa lam ning je ver nang neloti buyo Ningye tu ong de lam dak po puta ho. Angke lam dak po puta pumat tong than lo ni. Ati man itu ke bongo se da bela Bengali to masih ki puga mati di. Itu masih yang ke Bengali lidat ke mati. Di. Tu lihat mahang Bengali kali. Ba orang sing beda Bengali kali. Lapan lo dorsing lo hang da Bengali kali. Setahalang litum si ningye nang ni pupu. Hala Bali tu mana ningye tu te. Ningyari pura nitum hana putu the hala tom magke ante alang litum ta kasi kroy do na tum lo badi bongo senalo alang litum ta ye alam ba kana so la pen alang litum si hala pawan kumarai phanda tiket pidet lo badi alang litum si ojidde phanda tiket pidet lo badi alang litum si non deputy chairman ta batkok lo badi alang litum bongo senalo Achema bongo bhumi ki malong ke rap do na tum lo ke lang litu la helo alam bangke ki puto alam ka lilo lage ni lilem pu chekro chokyi pule etheni ye dun det anta hedi halatum ne lipan bongo senalo la ke pusini tum ngi panta nang la khapon det ko ke la lo bongo senala la pet autonomous state ke ha to ke la ke iti political bostu lage autonomous state ke ha ke bang tum pachu bait iti aprang ni tum jakasot itu political kali bukan hangke autonomous state autonomous state masih political lo lagi nili pubom titilo lagi political lo ti political pesi political kali pubom rong mundit tumhan kapacho bay la bagian ni ta cekro election perendek lo kuladang te alam ke klang bangke demokrasi arona ting pen alam ke klang ke itu autonomous state hemprik nang nik pusi klang rong lo amat klang rong lo amat la si hala Indira Gandhi si prime minister hala bang suhut otonom kece raikik mo mati di kacini helo jakong putang der lo mati di alam bangke la si itum si non ke apragi election paperem det titilo non ta EPHL si apat aku paperem tulo de like autonomous te ke long lelon gi ni tunjuk si long tulok lo pandang ni tuwi sing tum nampo EPHL si apram beda ni tuwi ke hang tang lo ke ako na tum na pitang lo ke non ako na pituno posin ni tuwi pubek ko lake pubek ko lake election ke lang le number 1 akang lo ke kempo
nombor 2 ke siksidon ke tang lo ni tu iklem bek kola tu ke la pen nombor 3 ke kai ta ni ye bom lo ke che to men kang than ka duk ka be lai ho kang iklem bek kola ke non ni li halas mohet alang li bong rung sang ho kan ye sikhi la autonomous state ke koi the thong nok be alam la bang ke nang li tum chini nang ji ilitum try patum ang bong kapacil lang un e ji aphan bongo sena tum kem pikang jang ketok akang gala tum sige cek topik newspaper lang ta ketok reporter gala tum sige ong lo ning hok ta lapen ni lila tum ang bong ta kang klem lo ni kado vek dap et pen ning kan krok bang ni li kang klem lo la tum ang bong koring rons DC klem lo la tum sai se lo la pen ke AG office ni kam klem lo la tum sai se lo dakta lam ke ching kita tir ang de ti pir thelam ching kilap ti la tum bang ke arjudun me pik ke sona bang me pik Charlie donang ji la tum ke ching ki pik ning hok konan le tot chom aling ta akim me alam serious alam sala tum ching ki ji la si ili tum pubo karbia tum ta non ning kring risomaro karjang atum aner lupen heng ya hik etpen arnigang samlet tot from kan ha hematik ku kolom tot from ra kalam ke cingki akam klem nangi sitai litum bange karbiatum inglong asro tom bang tot chom lo pulotan te horsina mam turam ponda na helan ke la lam ke cingki tek thelon pakke la puye ka je plang tu la si litum luta lu bom le la si tum ban mikir okora punai pulo acha thong no bi lam mene pilo thong no bi pen jabera la pen hala tum ka chedang na pikhi et po bang ke alam da ri lagi ka pin chong thapalang le nama ge ti puga ko il tum hanang than lo jantari chu si itum hanang pacelang selek pulo bodi jantari chu ke karbi lagi ko pusi itum hanang pacelang selek cilang ma lagi hala ko pil ma hala ko pia pulo lo hala ala aku suhe ko pumayong te rong par pirong bi apolo gele lagi rong par gele itu kan dia ricu lagi apran alangli hotsi alangli khasia ricu man lo khasia tum si alangli pan kepon lo na nitum aphan nitum arecu khasia ricu lenang mandun non pusi karbia pan si kepon ko pia polo kepon kar khasia tu ke pulo karbia tum ta cuma tum khasia tum pen ejat vet lu pusi alang litum kipu jari jamai pusi kipu jari jamai edom yirpo yirpi ito te injir lo la pusi nang tum karbile recho nang mandun de ta chok lu pusi alang litum karbia pan pon si cuma recho pincong lo hajan tapu anan ke hasilet sidu jantapur poke hasilet jantiapur apa si jantapur obadi jantia tu hadak do apa si jantiapur pur poke lagi nogor pula city jantia tu a city pula la da bangke la si janta recho ke lagi karbi pinak lagi la pen alang li itum karbi atum han kapacit jok ji pula bangke klem telo la pen itum han kitab nang dun thapa tum do thulang cumang ben karbi ke pecelang selet jiapan itum han naga ben karbi ke pecelang selet jiapan ta tok lo lakan itum han nagalen dam phut lo la bang salam ta kitok bang emat lo ma susanto roy mat lo ni alang li bongo sena lo ke di ye la helo alam bang ke la ben itum pudam lo setahala dakta naga tum ta maghudet ma hedi la nilitum contradiction clarification ke pidunta ha der ofisi ke tok tu lata chitim an tok chok hala reng mana ka pen kar bichi pichi et apisi ako ke tok le athang leve ye cumang naga tumda ke redoi gali non hoke hala tumda luhak lo lapo ye lasi cumang recho ban itum phanang pulo thong nok be kunat lo ke kichi apinong bagaha kelan e pwadim so jong adung yo hadak nonta lang yuaricu arong dulang lagi kelat e padim sojong aduk
bang ake itu na pudun gila ni pu haladak si thong nok be phanang toy thong nok be ke rechu ang phun ke rai bang la general lo alang li halada a general la si noksa da binyang la pu rikong le god lagi igali lagi la pen alang li ningkan suri hini aprang amoni kalila la alang li ke do ke Pharok re thok re nep kep malom si alang li hajang tapur ke do lapen alang li pisota en long le det lo alang li piso en ek ko si alang li hilot lo kichilot pilo recho polo hala lang lu are nok bi abang akam ka hino dokte molo alang phan arrest dam tha akiring si wan nang ji puyo arrest dam tha karbe tung akiring si wan nang ji pu binong ke arrest dam tha pulo Eres dam ji pulo akiring si ponang ji kacetan horomat akeng ti nok hong nok be akeng ti chor lut le halabang ke chomata amat avijang pik lo akeng ti lam ga thoda ke thinei lo kada ka du yo amat si hong nok be ta ning ti thu hat amasi hala lang lu are chu anok be phange pik ti kang lot alam bang ke amat si alang li phan arbak polo abu polo Thong nok bia phan ibu pon na tum ke choma na tum da lo halap khairim khai bolai budi kharlim bolai la ben karbi ano to na tum da lo lai hu alam ka ning je ke thegi ka binong le som ro ka tha alang li hape ke the apra alang li si ni li paning je tum pik lo sa boy apolo vede peni akola da sa phang da paning je tum o lo si da por vede si paning je long le det alang li ke thek penila las laki to bang mat lo beto lai huelam a record mat lo bi karbi atum ke karbi history a record mat lo ke bi karbi atum atengke kibi ke kathar sar pohelo kathar sar pohelo record ke bi history anke la pen rechu atum pin pomaratum la sida kathar sar po harsing kathar sida ke to nelia bangke ke kap ke prindun chotana la bangke thong no bi Apan cor lut lo na la alang li pedam bom tamelo thondun ikta ko matni yo ai pedam bom ke koi pedam bom po bang ali ho lecture bang ke thong nok be lam se ning yi thong nok be bang da vi lo lo bodi amasi alang li pan bupon det lo ha tharvera leng tharve ka cholik po abang kali Harwera leng po adim si alang li bar please amahangge thek adim lo thong nok be amahangge thek adim lo non anta elong adim to la non anta nang li tum pen nap le dam si ta thek long po hada ubi baida po adim do thong nok be kang ni ke hapulo cuma non ting le ma thadam lo te cuma na thu si thong nok be kang ni lo cuma apoto na general bangge pukar biang long na thu si kang ni lo Unat lo ba khat vi pu adim hadak si chomang ben karbiatum meeting ke dora aning ka rong ke chipira o ke choki jun titi aning kan si ben batai si non anda klembom lang ili to mari chotum mo February atiklo pholone kalite krei silone alang litum damsi halada kowe baida mane kowe baida pilo banta pen amman ki pi hadak klem jela aning kan bang da claim berlo kopi apa sih claim atema chomang pen karbi atum hadak jirpo chibi pe milo la pen ke haladak jirpo chibi pilo ma jirpo chibi ho tipu ke la ko hello chomang ben karbi ke itum korte injir sai selo je bohong nang ne ron sedon nang ne kaita itum apram na sedon de itum janta pur si dorapet non da cedan nang ne mopi da cedan nang ni pusi halada itu lam ka cibi halada agreement ka cito peace agreement hada ka cito la pen halada ako soda alam do thula jongsi komat ni amunit jongsi na yudun thala bang soda alam lahe karbi pen cuma atum simi kita alam komat ni jongsi karbi pen cuma ngabong kapacicok akam claim lo te alang li lapet ahem ke doan ke vir koi nang ji
ame tangsi ni tumpi cilok ji puali how how kahe no pisi alang li vir koi nang ji pusi ke pu alada ili tum semia ke tang dong la soala non ge tum chitin ni dak si chumang ban che bhong nang ipu kai ta pu nam ver ti ili tum karbi tum akipitel nat lo oring khang bodi oring khang la ke non ke ham meghalaya lu sidu kilometer ingkoi pusi ke pu ta kilometer ingkoi ka liar ko kilometer hini ke thom hapua ka helo na tuala meghalaya lu sidu chumang tum da chini la ke oring khang pake rong khang apai song wapan hadak si bariha hot kapang ok hot ke phong nok be la pen hala janta pur janta ricut hadak si ke do tiki kapang ok hot ke insam duk ke hadak ke insam jin ke la si hadak kapang ok hot ke hadak si do po ake pitel la pen insam dan lok le tan te ha janta pur dam po asile la puson si ki vi la si phong nok be apan Harwi parlulo amat aphurur de amat cuma tum aphurur de amat nangkulo artisik pusat pubo diga jatan karbi atu artisik pusat ate tiklono lu daji sek puat cota kali daji artike aku yang si alang lima thata alang li general body army general body Army General Dokoksi hala polton jong atu alang lipan tarwe lita luta puto yima matata to ite de jigedi hala to polton jong atu si arlu jige nang litu matata hadap OC dopo OC dopo OC police OC abang si hala apukera police abang si OC sahab nang arlu tapu yima Kupi dia jigi lagi langjong le tum pana pamanghu abinong ke tharwe ar lomta ar lule adim si tharwe ar leng tharwe ar lomta ar lule apta ape ake tum putulo nang klopit pen atharwe pupul si hibik lo amat cuman doman piti koi bobodi hadak cumang deadle tu lian da polton ta tarbe tum tado alang li yong si Ipupur unte karluja kam si kami de. Dolang na pupur hello. Ate ka culik gi pulang na. Pisi karluji lang kam ke dolang. Di hijuk thang hello. Arlu itu mana puing tum te pusita. Lam jong itum mikir okora pu itum hanak pusi itum hanak piluji si lai hoya lam atomo ka pin jong lake. Apak kali lake. Ahok akitab alama bagian daksi dulu laki. Akitab nam nangji pusi pubam lo lasi. Munitum porhehe cetan the arjudam de nili amata nili tum ta recopan arjudam lo aprang harsing ronghang kwa recopan arjudam lo. Lapen lan kitok vega pam hatan nili arjulo nili hem tawang di tiapon nili kamrup disi ke dohota arjulo. Ko puak kam lo laki. Ko lale lai hư bằng pin trong tháp hết lo tôi mua than lo tê là chop ki people pa ju hu nang pusi lai hư cái klem chot na a hok kali lai hư ke bang ching wai et lo karbi pen chomang atu kai ta chi bohong nang ne pusi pu et lo la pen non a chong ka break down tu sina nili tom phan pulo arnisi nili tom phan mi phike lo aja tum pulo non ke in Epicursia leader kursing timung je ai katar do mangke pham bachi dan check lo pu English pensi pu tiap lo hala to pat pu ne tum student to phan kidnappers pu apa aman ne lige pu pede aman ne li phanang trap de abinong ke nan trap long le de na pache dan long le de ka che dan ni gali ni tung hala aphama put bang dong thu lam lo to mang yi tu na pu yo lam mange la si hala de trap ke kalilo che dan de lo lage aphama put si ni tum dong lam lo la pen ke non do lang kan ninge nai ke se tai kam ting lo kan di yo ka pe thia kam lang ke ni li tu kita wa pange phere re ha
non neli tompan pulo etop ke chia tom plongji pulo amat non ke congress long alliance dunong pubudi nang li tompan nang thang lo ke chi putahadi apar do ola ke chi puta nili tom aprang ba nang ningke bong lo la solam ke ching benta muthei li tom ma tha thek thede ka polsi nang chini dun de bong lo he non ke chini bong lo ka do eta chini lo non ke setan nang chini dun thek the baka chini kang tum te tum se la ning je lo nili to pul hala 4% do kadi ohomia tum sai se hala tu 4% la pen ohomia pu pilo la ta ko ar charjuna na who is ohomia pu ke pilo ha ohomia pu ke ningkan bharot pho phrang ke ohomia pu akhe mata avi nali tu chini lo la sala alama mata avi akhe mata avi ane non ke du kok pi pot lo alang na du kok pi pot lo ko na pen lo la tum na nge plap lut ar nam do na sun tom na ko pin chong re ma kali ke di kali lage non lage pin chong kali alama bangke songkor dep lapen madhop dep atum ilitung karbi atum aphat garu atum aphat khasia atum aphat naga atum aphat kuki atum aphat dimasa atum aphat boro atum aphat mising atum aphat tiwa atum aphat syam atum aphat ason akhe atum aphat itum aphat nang convert lo ka convert lo ilitum aphat nang convert si ilitum aphat akur Anna amen antanang lap lo. Lapen alam ta itum panang paningkilong ledat lo. Laka convert tang atum pan anke. Latum pan kos pusi pulo. Kos pula ka convert ke alam ke kos pusi ke pu. Sanskrit alam. Kos pu ke cam pu. Kopia pasi itum panang cam lo. Ate mahal atum bamon atum ki pu. Ateng ke itum ke hi pu gadi. Ohur pu gadi. Ohur la tungke hi pusi itum bana po dimon itum bana pu la si itum bana ngecam kecam ego pulo kecam abangke abinonge kecam ta hijim tu meme kecam ta abinonge itunge kecam boleh te langpen ake mia lang besi cam ji ta la tuma kecam abangke itum bana ngevi abangke lo chai no hi itu puplang long bat lam titile la penke hala bamon bang akeng ching roi pa hala lang pijun kruk titile la helo ke cham lo la ke kuh pulo ke pu la pen horon pa pe en lo horon mane la pu kardom ho aning ke nang kroi dun lo pu ke pu horon nang pe en lo na pe klem lo la helo horonia pu ke pu no la pen coach bunon ke do coach pu hedi coach pu ke amunit akhaya ve la ke coach pu ke itum thai silo nilipota ho de sige koslo nilipo phanta la sonsi apulong plang along chai no hi badlam lo la pen ne che bamon ba keng ching roi si pijon krak lo nilipo phanta ha melengau ya jor ha ta du ke klem nilipo hemben kat jui lo lu ko por hedun po mahadak bang ke che to hem sige to dun la pen hadak si alang lita convert dun lo la pen nilipo men ke basaing tikatha amat alang li convert ahut pen alang li pan bong sidhor medhi pusi amen pi irlo la hello ini tumpan medhi tanang irlo bora tanang irlo gogoi bangali itumpan soikia nang irlo ason akur itumpan nang irlo la pen itumpan nang ki ir nei dekka puta irlo di pakuti puta irlo borua puta do pukon puta do itumpan ne pin karbi atumpan jasem mekevilo ake onge karbi atumado la si karbi adet ke apran ke hal lut alang roi an bodi ke do hala ke pandam adu la si api ke pandu pukok lo ke pandam adu apa si pandu pulo itum karbi atum rajol hada kalau ke kijut damadim lo ke guhati an ke karbi rajol la si 1931 aningkan asensas hut Parokrisir kebra thom kebra isi asensas hut Guwahati a population hadak karbi atum 63% do matata Parong bong pen bang trok kebra ke thong ke karbi non ko nam lo gadam alang litum convert dun lap lo non ta bora do pik bora poke hala puran kitab long do ke di Bora Puran po kitab do nililong gitu lata nang litum ta chenamun nai
Ada bora puran puduk. Bora puket pak perdi. Yok ke sini lo pak per. Lagi non ke yok ke sini lo. Puta non ke terak lo. La si non nang litum la bora tum pana mahang lang ta arji. Bora po ye tok tu. Di pepal long anda nang tum lang tame. Amahang la ta la akicing ta ing tu chong chang ye di karbia tu mason di. Arji ta karbia son ji ke di. Yo la hello. Ange itung ke bora puga alam thike ka chini dam ya phan bor I edet la pen chini ne den nang than ne de ama si itu ke bora dangoria ode itu bu bu te ki khobor bora dangoria abino ke ki khobor gahori dangoria beli itu bu ke abino ya bu ya alam mang ke tu ke chini de pot lo son si ke plan de lo la si tung ke non hala ohomia pom bong ke itu ma municipal set lo non yang si itu hal tu mereka pelung nang jipo bangke pungodak lo. Akhirnya non kini tu nang ia bangke itu Jepang tang lo de. Karbia tu Jepang tang lo de. Ahod bisen dengan do tek lo de. Hal tu nang cirui dun tuji itu malong. Lapet itu Epi Chelsea tu yang si ke hai lo pula tamte la tu ma pan wan tu lapo karbi pinjong tu lapo. Lai lo kau. Anke itum pan akhir itum pan muluk na pijum ke itum convert ba posi kijum body ante itum reconvert nang ji ate itum muluk na dopo non itum pan na convert ja kam lok sikike ani sihat non anta dola akes yo jalan nili novang disia long batai ke thom lo ke damtang bijoy senar also hachin thongpe bijoy senar pan bora hembi dun koklo ha uria gawa long no gawa do amat alang lipan non Bijoy Kumar bora pusia men kipi apa pe along pacewang long ledet lo ni tum disiapan pudam lo pacewang long ledet lo non au so pan ko puson no ne lupa pe tok lo ni lo ko porhi tam te tik ni hem che dam de pulo non ke artan ingkan krit wetlan lupa che ni pas petik kaporhi jurjetik ke ni che damde bolete non alang li second year lo ne first year higher secondary si kaporhi non an ke hala so gen ningan incredible ke par de pokente ningan kriner ke blote le ke child ka leader lo kente la ke ilitum lo teng beda ke claims ke wanji sung krungpo la posi pape wan long de son thak taksi itung kar bia rat atom phan itum phan ha ke Ohomia ko na pe man to edja pat ilitum a school non ke bon haise lo bodi haroi si so se po no LP school pavedet po no wrong bete yong si LP school avedet lo te tu masomar na lo porhe po la tom phan han no gaung lo ke toy po ha mori gaung lo ke toy po pila man nun po anke boralo anke phak sai sin le po ke mandun yo la ele alam bangke la si non iliting ipunaya bangke la katoy hala phak ke do kurtom phanta itum punang po nang tum phak ke do phak akur ke do bom nang nelo phak a society lo ke do bom nang nelo nang tum karbia na thule chiwang tunon pusi tum punang ji la ben la ki puji phansi ne tum FPHLC tum ke claim pro lu alam bangke lo do lang ke claim na lang iningan te phansi irian ding thakre lu ke claim nang tung ong election hai la te la so kam thak ria bangel la dam tu pon ke an ke kam kem un pu la pu ye la ning je sini lang kam ton lo kar do